Atongoi ma ndĩni ungu wa mwavuli wa Believers Voice for Global Impact nĩmaumya wĩtano kwĩ atongoi ma kĩũteti, mũvĩa wa ũseseĩ na Kenya yonthe kũlũlũmĩĩlya mũuo na kũnenga ndaĩa mĩao mayumanĩa vanene wongeleku wa ũsangĩlĩ wa kĩũteti va nthĩ ya Kenya. Ngwatanĩo ĩĩ nĩumanĩa vanene ateti kũtũmĩa mbũlĩli kũvalaany'a mbũmbano mayenda ala meũtoeesya syĩko ii kwosewa matambya ma kĩmĩao. Angelina Mose nũkũelesya. Vaa nthĩ ya Kenya, atavany'a aa nĩmawete kana mũtĩo wa siasa na ũla ũendee na kwĩkinyĩĩa kĩla mũthenya na ũtũmĩi wa makundi ma kĩũng'endilĩ nũtonya ete wia wa ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte wa 2027. Tumeweza kuona visa ambavyo havifurahishi katika nchi yetu ya Kenya. Wakati huu tunaendelea kufika katika uchaguzi mkubwa wa 2027, lakini katika hizi chaguzi ndogo ndogo ambazo zimefanyika, tumeweza kuona kwamba kunayo fujo ambayo either kuna watu ambao wanalipwa kufanya hiyo fujo, na ni kwamba ni kidemokrasia kwamba kila mmoja aweze kufanya mikutano yake kwa amani. Kwa wale ambao tunasema kwamba ni wapinzani, wapatiwe nafasi wafanye mikutano zao kwa amani bila fujo. Na sioni ni kwa nini kwamba tunakuwa kwamba mtu akipanga mkutano lazima kuwe na fujo. So fujo hizo kama hatutazungumza zitaendelea hivyo, na tutaona kwamba nchi yetu katika mwaka ujao wa uchaguzi utaenda kuwa mbaya sana. Nĩmakũlya maovisaa ma volisi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũlũmĩĩlya ũseseĩ mĩkutanonĩ ya kĩsiasa nĩ kana mwene nthĩ avikĩe kwĩthĩwa e ũsũvĩonĩ, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na makundi ma kĩũsangili na ala methĩĩtwe maivithũkĩa na kũvalany'a mĩkutano ya kĩsiasa. Tuweze kuhakikisha sisi kama viongozi tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba kuna amani. Na watu ambao wanataka kupanga mikutano, tuko na police ambao wanaweza kuhakikisha kwamba kuna security. Na police wao wanalinda watu wote. Hawalindi kwamba sisi tunalinda wale wako kwenye serikali peke yake na wale wa upinzani hatuwalindi, hapana. Polisi ndio maana tunasema ni utumishi kwa wote. Kama ni utumishi kwa wote, wa upinzani wakifanya mikutano zao, tuhakikishe kwamba kuna amani, kusikue na vurugu. We are deeply concerned by the recent rise in political violence, including attacks on public gatherings, intimidation of citizens, and the disruption of peaceful democratic activities. Such actions, regardless of who sponsor or carries them out, have no place in a constitutional democracy. Violence must never become an instrument of political competition. Kavindanĩ kau nĩmakũlya amũika maikaĩtĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kavindanĩ kaa twelekele ĩvinda ya siasa kũthothea nduuthĩ mĩkutanonĩ ya kĩũteti. We call upon all security and investigative agencies, including the National Intelligence Services, to remain vigilant in preventing violence and ensuring that those who organize, finance, or perpetrate criminal acts are held accountable through lawful and transparent processes. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.